Bizler qırımtatarlarmız. Bizim milletimiz Qırımda peyda oldı. Varlığımız, medeniyetimiz Qırımda şekillendi. Bizler qayda yaşağanımıza baqmadan, Qırımda yaki diasporada yaşasaq da, tek vatanımız Qırımdır. Başqa bir vatanımız iç bir vaqıt olmaycaq. Bizim milletimizni yoq etmek istegenler, elbette, pek isteyler ki, bizler tilimizni, dinimizni, menligimizni, medeniyetimizni coyayıq. Biz bunı asla coymaycaqmız. Biz bütün bularğa inat, özümizni saqlamaq içün tilimizni, dinimizni, medeniyetimizni ve menligimizni bir vaqıt coymaycaqmız, olarğa er vaqıt sarılacaqmız. Bizim Vatanımız iç bir vaqıt Rusiyeniñ qulu olmaycaq. Biz Vatanımızdaki Rusiyeniñ işğalini iç bir vaqıt qabul etmeymiz, asla da qabul etmeycekmiz. Biz iç bir milletin duşmanı degilmiz. İç bir halqqa, iç bir milletke duşmanlığımız yoq. Amma biz de dünyadaki bütün insanlar kibi, bütün milletler kibi başqalarınıñ da saip olğan aqqa, uquqqa ve ürriyetlerge saip olmağa isteymiz. Ve bundan bir vaqıt vazgeçmeycemiz. Qırımtatarları asla teslim olmaycaq.